Dobrą nowinę od Jezusa podług Mateusza. Pierwsze tłumaczenie na śląsko-gotka z oryginału. Łoziemnosty rozdział. Zwadało pierwszeństwo. We łonej godzinie przyszli uczniowie do Jezusa i rzekli: Toż kto je większy we królestwie niebios? A kiedy przywołał Jezus bajtla, dał go pośród ich i rzekł: Zaisto godą wam, jeśli się nie obrócicie i nie będziecie jako bajtle, nie wleziecie do królestwa niebios. A w to uniży się jako bajtel, to on je większy we królestwie niebios. Jeśli ktoś by przyjął jednego tego bajtla we moje miano, mnie przyjmie. Unikanie przynależności do grzechu. A kto by zgorszył jednego ze łonych małych, co wierzą, lepiej by mu było, co by był zawieszony młyński kamień na łonego szkrabiklu i utopili by go we morskiej głębinie. Biada światu z kuli zgorszeń. I tak zgorszenia muszą przyjść, no ale biada temu człowiekowi, od którego przychodzi zgorszenie. A jeśli twoja ręka albo twoja noga gorszy cię, utnij ją i łodcie błotsia. Lepiej ci je wleźć do życia chrumawym albo kalekim, niźli mieć dwie ręce i dwie nogi, a być wciepanym do wiecznego ognia. A jeśli twoje oko gorszy cię, wydób je i wyciepnij łotsia. Lepiej ci je ze jednym łokiem do życia wleźć, niźli mieć dwoje oczu i być wciepanym we ogień gehynny. Dejcie pozór, co byście uważali jednego ze łonych małych, bez to godą wam, i że posłowie ich we niebiosach dycki filują na gęba od mojego Ojca, co je we niebiosach. Bez to i że człowieczy Syn przyszł uratować to, co się straciło. Co wam się zdo? Jeśli by miał jakiś człowiek 100 owiec, a straciłaby się jedna ze łonych, to nie ostawiłby 99 na górach i poszłby szukać łonej, która się straciła? A jeśli się trefi, co ją znajdzie, zaisto godą wam, co je rod ze łonej godniej, niźli ze tych 99, które się nie straciły. Tak nie ma wolę od Ojca waszego, co je we niebiosach, co by stracił się jeden ze łonych małych. Braterskie upomnienie. A jeśli by zgrzeszył przeciw tobie twój brat, łodleś i upomnij go między tobą a łonym samym. Jeśli usłucho cię, zyskosz swojego brata. A jeśli cię nie posłucho, zabier se cuzamen jeszcze jednego albo dwóch, co by na ustach 2 albo 3 świadków stało każde słowo. A jeśli by ich nie usłuchał, rzeknij zgromadzeniu. A jeśli by i zgromadzeniu nie usłuchał, a je ci jako poganin i closz. Zaisto godą wam, co ino byście sfeslowali na ziemi, będzie sfeslowane i w niebie, a co ino byście rozfeslowali na ziemi, będzie rozfeslowane i w niebie. Zaś godą wam, i że jeśli 2 z was zgodziłoby się na ziemi co do każdego geszeftu, o który by prosili, dostaną od mojego Ojca, co je w niebie. Bez to i że kaj je 2 albo 3, co się trafiają we moje miano, chani jo je pośród nich. Wyboczanie. Wtedy przyszedł do niego Peter i rzekł: Panie, wiele mam wyboczać bratu, jeśli on zgrzeszy przeciw mnie, a że 7 razy? Godą mu Jezus: Nie godą ci, a że 7 razy, no ale a że 70 razy 7. Skiżłonego królestwo niebios je jako jeden ze królów, co chciał rozrachować się ze swoimi ciurami. A kiedy oni napoczli sporządzać się, przykludzili mu jednego, co miał u niego dług na 10 talentów. A kiedy on nie mógł oddać, kozał go jego pan sprzedać cuzamen ze babą i dzieckami i ze wszystkim, co miał. Tak chciał odzyskać dług. A ciura pot i oddał z oca mu i rzekł: Panie, być zetrwały dla mnie, a wszystko ci oddam. A kiedy zlitował się pan nade tym ciurą, uwolnił go i dług mu darował. A kiedy wyszł ten ciura znod jednego ze tych, co z nim sługowali, co miał u niego dług 100 denarów, i kiedy chycił go, dusił i go do oddej mi dług. A kiedy on upadł do jego depów, prosił go i go do być zetrwały dla mnie, a wszystko ci oddam. No ale on nie chciał, a kiedy poszł, wraził go do heresztu, a że oddo co jemu dłużny.
A kej ujrzeli jego towarzysze, co się stało, zecnili się fest i kej przyszli, wyeklerowali swojemu panu wszystko, co się było stało. Wtedy wezwał go jego pon i rzekł mu: ciuro zły, cołki ten dług odpuścił, żech ci z kuli tego, co żeś mnie prosił. Nie możesz i ty zlitować się nad swoim towarzyszem, jako i ja nad tobą, żech się zlitował? I kiedy zgorszył się jego pon, oddał go szergom, aż do tedy, kiedy oddał wszystko, co mu był dłużny. Tak i mój niebieski Ojciec zrobi wam, jeśli nie odpuścicie ze serc waszych wszystkim braciom swoim ich upadki.